Predu Picottu, s'istòria de unu pitzinnu pastore nugoresu. Parte sètima. Iscecretu l'aia su dolore, sa pena, su turmentu e su terrore. A babbu puru beniat a chircare, chin s'iscusa chi aian tratamentu, però beniat prus a osservare si intendiat inie carchi lamentu. E ancoras a mie a punterare e de acatare oportunu su mamentu. Su pessamentu est deo chi l'aia, a mi fughire cando lu bidia. Pustis sun trascursos bator meses chin mama e babbu tranchillu setzidu, tziu Carraca chin àteros tres pro visitare a domo est bennidu. Apenas chi sa janna l'apo bidu, fughinde che lis colo suta pese. In mes'e issos totu nde passesi e che puzone a s'astore fughesi. Cando su sero a domo so ghirau, babbu m'at impostu chin rigore e m'at a tziu Carraca numenau. E deo li rispondo chin dolore, pranghende, a forte l'apo nau, est issu ch'at mortu a Serbadore. E mancu deo galu so sicuru ca benit a chircare a mime puru. Babbu mi rispondet aturdiu, Proit'est chi dae prima no l'as nau? Ca m'at tziu Taneddu avertiu ca nessunu no eret iscopiau, chi tziu Micheli no nd'eret ischiu ca no ch'aiat sas crapas leau. Pro cussu est chi nau no nd'aia, s'avertèntzia sua la timia. A custu narrer babbu at fatu prestu, andat a dare contu a su cuarteri e prontu essit s'ordine 'e arrestu, su maressallu 'e sos carabineris chin Demuru e babbu at fatu lestu e fat'ana a Carraca presoneri. Babbu li ghetat sas manos a gula nandeli como pacas a Serbadore Mula. Cando s'est bidu tentu e atzufau, nat, Nessunu m'at fatu cust'ofesa. Demuru prestu sas manos l'at ghetau a li ponner sos ferros chin lestresa. Su maressallu Mundula l'at nau, Miratilas sas aeras nugoresas, ca faghes oje sa conclusione finindeche sos ossos in presone. S'otantunu in su mese de aprile chi l'an fatu s'arrestu e l'ana tentu, custu sicariu traitore e vile ch'ucchidiat sa zente a tradimentu, torrau soe tando a cubile chene pagura e chene pessamentu, a sa campanna che in prima bia ca fit a issu solu chi timia. Benit su tempus de lu trasferire, a lu leare a Tàtari ligau. Unu manzanu chene mi sapire, fio ghirande e mi l'apo incontrau. E locu non b'aiat a mi fughire, in sos petorros de su Berrinau. Locu non b'aiat de poder scassiare, timende i's'oru suo a passare. Chimbe carabineris lu juchian, Bene ligau supra 'e su cabaddu, ca tando non b'aiat ferrovia. Ligaos lu bocaban pro iscaddu, sos ferros in sos brussos li dechian, comente prenda 'e oro e de coraddu. Intantu fatzi feu e arriscau m'at s'atu de babbu dimandau. Cando nde colo mi so zirau ca mi pariat chi lis fit fughiu. E currende fin'a bidda so torrau, timende ch'issu m'eret sichiu.